Moi laga sathi bhai khan, aji bishi mon dukh laga din. Mawa Church laga youth bhai ekta aji achanak para ami khan ke sansar chari kena jaise. Pastor la chokra ase, tai tu Mawa Church la. Ami khan pasta church mili kena combine service kuribole thaisile etu this Sunday te. Takhan la church te Sunday te ami khan service kuribo time te aji la din te enika khobor hoise. Tai tu bishi excited thakise ami khan logote mili kena combine service kuribo nimite. Aro ami khan camping bi rakhi thaisile August te. Ekdom tai tu khushi excited thakise moikhan logote eke logote mili kena combine service kuri kena camping khan kuribo koi kena. Etu bhai tu hoile kotha khan kura time te moikhan logote mili kena ekdom bhal thakise. Aji la din te etu bhai ke log kuribole bishi dur dur para manu khan bi ahi kena ase. Siliguri para, Assam para, Kohima para, Manipur para, jaga jaga para bishi dur para bi manu khan tai ke log kuribole ahi kena ase. Osor osor te thaka khan bi church laga pastor khan, leaders khan, union la gorkha khan, jaga jaga la committee khan, bosti laga gaonbura chairman khan, bishi tai ke aji morom kuri kena ahi kena ase. Bishi mon dukh laga din te aji tai ke log kuribole ahi kena ase. Aji Gaspandal la church la pastor khan bi ahi kena ase. Aji etu bhai tu hoile bishi lucky laga din paise tai, tai tu bishi lucky ase. Manu khan eman ahi kena tai ke log kura tu. Etu bhai tu bishi bhal manu ase. Etu bhai tu church te bi bishi active thakise, youth khan logote bi ekdom gana khan kuribole, ki ki kam hoile bi kuribole bishi bhal thakise. Etu bhai tu kun kun manu khan logote bi kotha kobole bishi bhal thakise. Hoile bi etu sansar ke chari kena jaise aji. Etu sansar te tu ami khan ekdin tu sob manu bi chari kena jabole ase. Hoile bi tai la years bi bishi bi hwa nai, etia 23 years hi ase. Hoile bi tai eman jaldi etu sansar chari kena ja tu bishi mon dukh ase. Etu bhai tu hoile bishi miss kuri ase de aji tu. Isor dhanyabad di ase. 2006 te moikhan member kuri, 2007 te moikhan campaign shuru hoise. Nepali bhasha tu hoile 1984, 85 pra ahi, tai khan bishi te tai sokra ahi, tai baba kam tu jari ase. Etu karne 1984, 85 te eneka keyboard jama kuri ase. Kobo gole Nepali kotha bi jani bole time hoise, hoile bi moi na. Halo, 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 hoile bi. Ki hoile bi baptize kura hinte, itu na khabo, itu na jabo, itu na koribo koa tu kot pura overcome koribo pare. Nepali khan tu mon tu ekdom alag ase. Kile, sob manu tamul bi khai, aru pan bi khai, aru cigarette bi khai. Hoile bi baptize kura hinte, itu na khabo, aru na jabo koa tu loga loga tai khan overcome koribo pare. Itu moi sai kena Nepali Christian khan tu ekdom kiba lesson ekta dia. Itu aji moi ase. Besi kotha na kobo. Pastor khan tu sob jaga banai loise. Khatam hoise, ahibo, moikhan ke kena piche de. Ta naam para Jai Masih. Aji mora din manu, amar human being, zinda manu karne, eneka mori kene,